Беслӕны фӕндӕгтӕ дарддӕр цалцӕг кӕнынц. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц горӕты райрӕзты генералон планы фӕлгӕты. Планмӕ гӕсгӕ базилдзысты сӕйраг уынгтӕм. Сӕ иу Ленины номыл уынг. Ам фӕндаджы уаццаджы иу хай ныридӕгӕн эксплуатацийы радтой. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг балӕудзысты Энгельсы номыл уынгмӕ цӕуӕг фӕндаг халыныл. Объект хъуамӕ цӕттӕ уа афӕдзы кӕронмӕ. Иуӕй-иу рӕтты дзы ныридӕгӕн фӕзындысты фӕндаггон нысӕнттӕ. Егъау рацарӕзтмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Широкая зӕгъгӕ уынг ӕмӕ фӕзилӕн Кооперативная. Беслӕны цалцӕггӕнӕн куыстытӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой 70 милуан сомы.